Kan? Bah, ini ngomong-ngomong kue banyak banget buat siapa nih? Ntar sore ada teman mau nganterin jala, katanya mau disimpan di sini nih. Kue mau disiap-siapin dari kemarin. Buset, udah apa ini udah apa baik. Kue satu ada, kue satu. Kue satu kayaknya orang belum diambil kali lah sama tetangga. Kira mudah-mudahan geplak kagak ada ini modal. Geplak, geplak mah ini, itu geplak tuh, geplak baru. Udah lama banget teman gue ya. Assalamualaikum. Siapa itu? Kita bang nih mau nitip ini yang terjala. Dari mana bang? Dari deket sih tetangga sebelah. Oh, ada apa kita ya? Ini salah. Cincinnya bagus nih. Dari Uwa. Oh, dari Uwa. Oh, siapa bang? Ya, Uwa masih asal usulnya dari pengasinan. Oh, iya dah. Ya. Tetangga ya. Tetangga kita. Ada perlu apa, mau ngapa ini? Nah, terjala katanya di sini ada tempat penitipan jala segala. Oh iya, ini kita ada jala warisan. Ini bolong map dulu. Pada bolong, jalanya pada bolong. Buset, iya ini lengkap. Pada bolong begini. Pada bolong. Tapi masih komplit sih rantainya gitu. Kalau kagak bolong mah bisa nangkap ikan. Bisa begitu. Mau dijual berapa ini? Yang nggak dijual bang, ini titipin sini. Alhamdulillah. Bisa di sini ya kali di sini dijagain gitu. Kalau ada temen barangkali yang punya barang-barang begini, ya gue mah gue simpen baik. Kalau mau nitip asal jangan dibayar. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Kalau dibayar lo lewatin gue dulu. Iya. Tuh lewatin gue kalau dibayar mah. Set, gue raup baik. Mau ngeraup apaan? Rantai, Bang. Ya udah. Ini pokoknya bang, ini saya terima. Hmm. Ini dari awal punyanya siapa ya? Wapah. Saya Miran, Miran. Raga Mukti. Alhamdulillah. Ini saya terima, ntar kita catat nih namanya. Ya, ya. Nggak usah dicatat nggak apa-apa. Ya, kita tebar sono. Oh iya, sama tradisional pojokan. Oh, sini mah yang punya barang antik mah taruh baik lah sini. Mantap ya, mantap. Ya, buat dilestarikan ya. Iya, ada apa kayak lesung kayak apa. Cuman ini jalannya kecrik nih, Ya, bukan yang lebar. Yakin, yang penting makan jala. Ya judulnya jala. Biar katanya yang jala kecil juga kita terima baik. Jangan dipotong sama ini Ben ya. Iya, nih, takut nih, takut dipotong. Ngeri. Lah, bagus juga ini. Makasih ya Kak Miran. Sama-sama Bang Haji. Pantes orang kayak ini. Ya, pantes banget jauh kerbau. Gua kerbau sama. Taruh dah. Duduk Bang tuh. Ya, makasih, makasih. Waduh, lu banyak makanan ini. Makanan Masya Allah, rezeki kita nih Bang. Ambil mau ngopi-ngopi. Iya, makasih Bang. Ini saya terima nih ya. Ya. Alhamdulillah, terima kasih biar pada sehat, Be. Amin, amin, amin. Kalau ada teman yang punya, ya udah kita terima Be kalau mengambil. Ya, alhamdulillah dah. Ini saya terima ini Bang ya. Iya. Ikhlas ya Bang. Alhamdulillah ikhlas. Alhamdulillah. Terima kasih. Kocekin kopi Bang. Oh, ngopi ya? Iya, Mbak Mira. Sip dah. Ini Air muter, air muter. Ini banyak buat ini anu yang lama-lama ada keluar semua. Gugur be, Bang. Tempat orang hajatan begini semua ya. Semuanya iya. Ini kopinya apa ini ngomong-ngomong? Saya mah luwaknya Tenggarangan nih gua Tenggarangan boleh dah, mau luwak-luwak Tenggarangan. Dari jam berapa? Ya tadi sih pulang ini si Nana ngakunya ada jalan ada. Bawa ke sono ke tempat kemana? Ke Wan Haji Rosidi. Hayu. Gitu. Ya pokoknya kalau ada yang antik-antik gua baik sini. Tuh tuh tuh. Dimakanin, dimakanin. Dimakanin, Mbak. Ya, di makanan kali ya. Di makanan baik. Tenggining, ada Tenggining, teng-teng, teng. Dodol. Ini Bang Marong orang mana Bang Marong? Bang Marong orang lagi nibla di mana tau dia? Dimakanin kopinya. Oh ini Uwan gua kemana nih Uwan? Uwan. Adik, kamu Uwan. Alhamdulillah ya, habis johor. Silakan, silakan, duduk, Makasih ya. Ini ada tamu jauh nih dari Dari mana, Pak? Dari Rangga Mukti. Rangga Mukti. Iya, ada apa ini? Itu Wan jadi nganterin itu tuh apa? Ada kecrik apa? Oh, mau titip apa di apa ini sini? Udah titip Pak. Iya. Kali dilestari sini buat nanti gitu kan buat kenang-kenangan orang. Ya, iya, taruh di sini. Siapa tahu nanti kan di sini juga berguna, perlu buat anak cucu kita nanti. Iya, benar. Biar dia pada tahu, oh ini namanya kecrik, ini namanya jala, ini Bang, namanya. kopinya Bang. Ya, makasih. Makasih, makasih. Biar anu kan di sini biar berguna. Amin, Tapi ikhlas amin. kan? Ikhlas banget. Ridho. Ridho. Ya udah saya terima di sini biar dipergunakan sama teman-teman di sini semua Amin, ini. amin. Iya, pelestari budaya Betawi. Wan, nih Wan, ini jalannya bagus Wan. Iya. Tuh, Wan, Wan, terima, terima. Ada dua Wan hanya jalannya mah. Ah. Sebentar sini aduh di motor satu. Oh, iya udah. Terima ya. Iya. Kalau bisa mau taruh lagi nggak? Wan, gerak, Wan. Kalau buat kita. Minum Iya. kopi, kopi, Buat kita kalau libur apa mah. Iya. Wan, saya taruh. Iya, Ya, masukin dah. tergantung situ. Terima kasih banyak abang punya niat begitu. Ya kalau bisa mah nanti teman-teman juga bilangin daripada itu barang-barang kuno, barang-barang tua bekas peninggalan bapaknya, encangnya. Amin amin. Daripada ditaruh di gudang, jadi buluk ke sini mah di istilah dirawatin dah Amin, gitu insya biar Allah. Bisa kepake, biasa nanti anak cucu kita kenal yang namanya jala, kecrik apa gitu. Iya. Takut ada teman-teman yang punya yang antik-antik, saya ajak mari. Iya, Simpan iya. di sana bae lah. Iya, terima kasih banyak abang mau nitipin di sini gitu. Ya, itu. Ngomong-ngomong enak banget adem banget nih, Pak Haji. Ya iya beginilah. Serem ini. Enak tuh nyap sambil jerande ya. Enggak, ini Ya enggak. masih ada apa yang begini galer ya? Udah pada sembahyang belum, Bang? Alhamdulillah, udah tadi. Udah kita mau sembahyang dulu ya. Belum memang. Belum ini udah. Iya. Jam berapa ini? Sholat ya. Iya. Bukan kita ini. Ya, sholat kita Iya, benar. ngobrol Pak Haji. Penting, penting itu mah. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Dekat. Kak. Pulang dulu. Ya. Dah, Pak. Ya, Pulang dulu dah ya. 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 Makasih nih ah udah Ya, iya, terima kasih, Pak. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita balik ya. Ora dah. Alhamdulillah Bang.